Satu lagi berarti. Mauliate ma loloan na pinarsangapan, loloan ulaon adat sarimatua. Dapot ma tingkina, jumpang ma ombasna, raja nami, raja bolon, di hita saluhutna angka na mangkaholongi hami di partingkian on, asa tapangke ma marsipanganon umum. Asa lam marsipanganon ma hita saluhutna, di hamu saluhutna angka na mangkaholongi hami keluarga di ulaonta di bagasan ombas on. Jadi on pe di hita na marhahamaranggi, asa tabaen ma tangiang marsipanganon. Tapangke ma partingkian on saparopat jam. Ate. Dison ma amang sintua ZO Siahaan Boru Tambunan mambaen tangiang marsipanganon. Jadi, songon na satongkin, asa jolo martangiang hita, marsipanganon hita, ate. Di rumah, sama. Martangiang ma hita. O Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, Amanami situtu do i Tuhan, Parhitean nami Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Mauliate situtu pasahaton nami tu Ho, Tuhan Debata. Acara demi acara na sogot sahat tu tingki on, na parjolo hulahula nami raja i Raja Sinaga, tulang nami Raja Sihombing, songon i tulang nami raja i Raja Sitanggang. Nunga sidung ale Tuhan, acara tu nasida ale Tuhan di na pasahaton, baik pe angka hata pangapulion, baik hata pangidoan marhite tangiang ale Tuhan, naung dipasahat nasida Tuhan. Laos songon i ma di bagasan tingki on ale Tuhan. Di na naeng mangalap gogo hami marhite sipanganon. Di na rade nuaeng dison ale Tuhan na naeng buaton nami. Ale Tuhan Debata, jumolo pasupasu panganon. Asa anggiat mangkorhon gogo i tu daging dohot tondi nami, boi hami mamuji pasangaphon goarmu na badia. Annon ale Tuhan Debata, di na pasidung ale Tuhan acara nami, adat na hombar tusi ale Tuhan, i ma tu ina nami na jumolo sian Tuhan nami ale Tuhan Debata. Dohot pandita nami ale Tuhan, huria i na naeng ro parmonomon nami. Ho ma antong ale Tuhan Debata, na tongtong mandongani nasida. Asa anggiat sidung ale Tuhan, gabe marhamuliaon di adopanmu. Jumolo sesa hami sapangason nami. Asa manang tadapot di bagasan na marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, dipuji pasangaphon. Amen. Jadi amang raja i, soripada, sititi ma i sian pago na rap pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na ibuatonta, sai godang ma pinasuna. Songon ma hita. Baen ma, rap marsipanganon ma hita saluhutna. Ini ada anggi ni barbega. paima, i ma hurianta sian Gareja HKI. Jadi on pe tutu, pinasahat ma partingkian tu hasuhuton bolon, ala acara maralaman nama hita. Ulaon maralaman. Asa parjolo ma dipatorang songon jujur ngolu manang riwang singkat ni inang naung jumolo mangguling ari on. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu hasuhuton. Patorangkon jujur ngolu, acara maralaman ma hita nuaeng, amang. Sidok boti ma hita, sidok boti. Mauliate. Luluan sarimatua. Dampingi ma, dampingi, dampingi. Jadi, asa hujahahon hami songon sumur ni inanami on, songon on. Ia ompung nami na margoar Ompu Tono Siahaan boru Samosir Naningan. Ia anak ni ompung nami on opat. Tolu baoa, sada boru. Ia manang na parjolo i ma Ompu Epa Siahaan boru Hombing Naningan. I ma natoras ni amanami on. Paduahon Ompu Marusaha Siahaan na mangalap boru Aruan Naningan. Patoluhon Ompu David Siahaan na mangalap boru Aruan Naningan. Ia namboru nami on, R. Pung Siahaan, marhamulian ma tu amangboru nami marga Sinaga Naningan. Jadi, ia anak ni bapa nami Ompu si Epan Siahaan, lima anakkonna, tolu na baoa, dua boru. Ia anak siangkangan i ma Ompu Edi Siahaan boru Hombing dison do, boru Moncong, dison do nasida. Paduahon Ompu Mika Siahaan boru Sinaga, i ma na pari-pari inanami apalagi on. Patoluhon Dodi Siahaan na mangalap boru Simbolon, on do nasida. Ia iboto nami on, pinamuli ma on tu marga Matondang. Iboto nami siampudan dipamuli ma tu amangboru nami marga Sipahutar. Jadi, ia ina na tamba di batu on i ma Ompu Mika boru Sinaga, tubu ni hulahula nami Ompu Dosta do boru Dosta do. Das do. Das do. Tubu ni ompung nami boru Sitanggal. Ia ina nami on tubu ma tanggal 14 Mei 1964. Marsahotan ma nasida anggi nami on, i ma tanggal 19 bulan 5 taon 1928. Jadi, ama nami, ina nami on, Marpinompar ma dua, sada boru, sada anak. Ia boru nami on marhamulian ma on tu anak ni namboru nami marga Bitbagai. Bitbagai. Ia anak nami na margoar Zulkarnain Siahaan, ndang adong dope marhasohotan. Las i do amang raja i na sude tulang nami, las do hamu di tanganmuna, asa anggiat nian hatop adong sirongkap ni na jula ni on, nuaeng on. Ia boru nami on adong sada pahompu. I ma na margoar si Mika. Jadi i ma gabe ompung ni si Mika ma inang ni on berarti on. Jadi amang raja inang soripada, marumur ma ina nami on 58 taon lobi 2 bulan. Ia na ina nami on nunga mansai leleng, mansai jadi sataon on. Marjumolo ma ina nami on na di ari Jumat tanggal 5 bulan 8 2022 pukul 10. Songon i ma amang raja inang soripada, songon jujur ngolu ni ina nami berarti on. Mauliate ma, na sahat ma. Mauliate ma di hamu paduan ni hasuhuton na patorangkon jujur ngolu manang rewang sangkap ni inang naung jumolo mangguling ari on. Nang songon i do luluan na pinarsangapan. Amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, tarlobi ma hamu na huparsangapi hami, raja ni hulahula nami, raja i Raja Toga Sinaga, tulang nami raja i Raja Sihombing Lumbantoruan, tulang rorobot nami raja i Raja Sitanggang. Di naung dipatorang hami jujur ngolu i, di naung maralaman ma hita nuaeng amang, asa ro ma hamu nian di na pasahathon hata na uli hata na denggan tu hami pamoruonmu Raja Siahaan. Nangkin tutu di na partangkotangkot ni mata ni ari, nunga gabe sian toru hita parjolo asa tu ginjang. Nuaeng mangido mangelek ma hami tutu, sian ginjang ma parjolo asa tu toru. Parjolo ma hupasahat hami partingkian on tu tulang rorobot nami raja i Raja Sitanggang. Alusi hamu ma asa bagak di video i. Mauliate ma di hamuna hasuhuton nami. Inda roha nami hata ni parjolo dohot hata ni parpudi. Ba sonari ba tung ise non songon hulahula raja i Raja Sinaga manimpuli saluhutna, i ma hata nami na uli, i ma hata nami na denggan. Mauliate ma. Gabe ma mardongan na horas di hamu tutu tulang rorobot nami raja i Sitanggang, di angka na uli angka na denggan dipasahat hamu tu hami pamoruonmu Raja Siahaan. On mangudut ma acaranta, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu tulang nami raja i Raja Sihombing Lumbantoruan. Oh. Oh, hata ni nasida na suhutna tu sonari. Gabe ma jala horas, Pak, ma di angka tulang Raja Sihombing Lumbantoruan. On pe partingkian on hupasahat hami ma muse tu hamu hulahula nami raja i Raja Toga Sinaga. Na uli na denggan ma raja nami. Gabe jala horas ma sian hami. Boti ma. Mauliate ma di holongmuna saluhutna na huparsangapi hami, hulahula dohot tulang nami saluhutna. Jadi on pe tutu partingkian on, sahat ma tu hita pomparan ni ompunta Somba Debata, boru, bere nang ibebere, na adong di Walaya Pitu, parompuan Raja Sitolongo, nang songon i pe bere na bolon i. Alai na dos roha, ala mamereng di angka partingkian ate, songon na mangkolong ari on ate, na mangkuling langit. Jadi bagasan i dos ma rohanta, tu ari Sabtu, tanggal 13, jam 3 botari, asa renta ma hita mandapothon ama na taholongi dohot pomparanna tu bagasna songon dalanta mamangkulingi nasida. Disi ma tapasahat di angka hata na uli hata na denggan, hata togar-togar, tarlumobi di hata tiang angin tangiang ate. Dos ma rohanta ate. Gabe ma jala horas di hita pomparan ni ompunta Siahaan Somba Debata. Jadi on pe tutu mangudut ma ulaonta muse, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu na huholongi hami, dongan sahuta nami na sian komplek BSI. Gabe ma jala horas di hamu marga Siahaan. Molo sian hami dongan sahuta, sada ulaon do hita, di na mangulaon hita, sada dia, ba, pakdur ma hita non. Asa mani sa tu dia. Mauliate ma, mauliate. Mauliate di hamu dongan sahuta nami, pos do roha nami songon pangidoan nami na bodari, korap ma na roha di tangan, dohot hami na ate, ina na taholongi on tu inanna parsatongkinan i. Tangkas tutu di ari-ari di jalan ni ngolu ni ina nami on, nang ama nami on. Godang do ale-alena, sian Sabang sampai Merauke ate, kabupaten dohot kabupaten, kabupaten dohot kota badia. Jadi on hupasahat hami partingkian on tu ale-ale ni ina nami on. Ale-ale. Ale-ale ni inanami on. I ma, gabe jala horas ma. Ma sahat ma angka na uli, angka na denggan i. Jadi, partingkian on tauduti ma muse, pinasahat ma tu pemerintah setempat, sian komplek BSI, Cangkring, Munjul. Pemerintah setempat, i do, ndang ro RT jadi. Oh, hata ni RT Sindabodari ma. Gabe, gabe, amang dongan sahuta. Jadi mauliate ma, di naung sahat tajalo saluhutna, di hata na uli, hata na denggan, hata togar-togar, tarlumobi di hata pasu nang hata tangiang. Tu hita tutu di ulaonta di bagasan ombas on. Jadi on pe tutu di hita, tarlumobi ma di hamu hasuhuton bolon. Asa hushon ma hita nian marratambak di na mangkatahon hata mauliate. Tu hita saluhutna amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, tarlumobi ma di holong ni hulahula dohot tulang saluhutna, asa tahamauliatehon ma saluhutna di holong ni nasida di bagasan unduk dohot serep ni roha. Pinasahat ma partingkian tu hasuhuton. Juduk boti ma. Boru nami. Nah, di balik ada sepatah dua kata untuk kita semua. Terima kasih. Bisa hela. Saya bilang terima kasih. Ya, baik, kami dari perwakilan anak mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk kehadiran saudara-saudara semua, baik yang dari sekitaran Bandung, Jawa Barat, maupun yang dari luar pulau. Terima kasih atas ketersediaan untuk menyempatkan diri menghadiri acara di sini. Kami berterima kasih juga untuk dukungan, doa, semangat yang telah diberi dalam kehadiran teman-teman semua yang sedang berduka cita. Semoga setelah ini acara selanjutnya dapat berjalan dengan lancar dan masing-masing keluarga dapat sampai kembali ke tujuan dengan selamat. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Punguan na marhabot ni roha. Na parjolo, mauliate ma dohot Debata, pardenggan basa i. Di asa asi dohot holong na sian Tuhanta. Di bagasan hahipason hita tutu, apalagi tingki on. Pado-pado bangke ni angginami, ompung ni si Mita. Amang raja, inang soripada. Mauliate ma dohonon nami tu hamuna. Di pangurupionmuna di angginami. Boi mardalan ulaon on di bagasan dos ni roha. Ndang adong hurang. Alani panuturonmuna do i amang di angginami, ompung ni si Mita. Holan hata mauliate do dohonon nami tu hamu amang, inang, nang di angka pamoruon nami, bere nami, na mansai loja hamu tutu. Na laho mangulahon na hombar tu taulahon na sadari on. Sai Tuhanta ma na mangkalashon i tu tonga ni keluargamuna be. Ditumpahi Tuhanta ma sude angka ulaonmuna na marragam i. Dipasupasu Tuhan angka ianakhon di tonga ni bagasmuna be. Gabe ianakhon silas ni roha. Songon i ma nang tu hamu amang, khususna tu punguan Sobaribata. Pos do rohanami di hamu amang inang, di angka idanami, ibeberenami, nang berenami. Na ro hamuna di sitaononnami, siala ni bongkamuna tong di tangiangmuna tu Keluarga nami lumobi ma ompung ni si Mika dohot ianakhon nami, boru nami. Asa hatop tarapul anggi nami i, boi ma na manguduti angka ulaon na siganup ari. Pos do roha nami amang inang, tuturi hamu, lehon hamu semangat di anggi nami. Ala hubereng hami mulai sian nantoari mansai lungun. Hucaritahon ma jolo di hami na marhahamaranggi, tolu do hami marhahamaranggi, mansai ragu do hami. Masipaloloan do hami. Jadi ndang adong di hami na humurang. Sisada roha, sisada tahi do hami. Songon i ma angka anggi nami on. Mansai na burju do nasida. Molo pe di angka ekonomi na humurang, alai molo tu sibaenon pambaenon ulaon, memang kami bersalah. Jadi taon ma songon parlaho ni natuatua nami di Marabunga, mansai denggan, sude hami pomparan ni natuatua i dua marpungu. Molo i memang husaksihon ma i di hami na marhahamaranggi. Jadi amang inang, homos ma horon nami, bungka muna, di tangiang muna, keluarga ni anggi nami, ompung ni si Mika sabargogo imana. Laho tarmurumuru ianakhon nami na so dapot rongkap dope, rap martangiang hita. Asa dipatuduhon Tuhan tutu rongkap ni anak nami. Adong donganna tutu masisungkunan. Adong dongan imana tutu na laho. Asa las rohana laho mamulak ulaonna. Songon i ma jolo amang, molo adong na humurang sian hami keluarga, nang sian ompung ni si Mika, mangido maaf hami tu hamu amang inang. Mauliate. Jadi, mauliate, mauliate ma parjolo hami tu hulahula nami marga Sinaga. Mauliate ma di hamu tulang marga Sinaga. Di pambahenanmuna tutu, tarbalas hami i, angka pasupasu na hinaholonganmuna dohot sude ma tahe, angka pingkiran, gogo, sude ma dilehon hamuna tu hami, boasa denggan ulaon i, tarlumobi ma pasupasu tu angka beremuna, sai anggiat ma dijalo Tuhan i pasupasu na dilehonmuna i, ima na tarlumobi ma si Jul. Songon i ma dapot rongkap i tutu i. Jadi nang dohonon nami tu hamu, hulahula nami Sinaga, mauliate godang ma tu hamu sian Tuhan i ma jalo hamu palas ni angka na uli na denggan i. Nang songon i tulang nami Sihombing. Di sude pambahenanmuna i tulang, ndang tarbalas hami i. Dipasupasu Tuhan ma sude saluhutna hamuna Tuhan. Jala diramoti Tuhan ma hamuna, dilehon ma angka bisuk di hamuna Tuhan, tulang. Hatamuna, angka hata na uli na denggan i tutu, dohot angka tangiangmuna, ba, mauliate ma Tuhan, tu tulang. Sai Tuhan i ma jalo hamu sude angka bagas ni na uli na denggan na dibahenmuna tu hami beremuna. Nang songon i tulang nami Sitanggang, tulang Robot. Mauliate ma tulang di pambahenanmuna dohot di angka poda hata, angka hata na uli na dilehonmuna tu hami. Ba, ndang adong dohonon nami sangkap mauliate, ba. Sai Tuhan i ma jalo hamu balas ni. Nang tu dongan nami, dongan tubu nami, punguan Siahaan Somba Debata, boru, bere dohot ibebere. Mauliate godang ma dohonon nami tu hamu, tarlumobi ma boru nami jo, angka na mangkaulahon angka ulaon sadari on nang angka bere nami. Sai pasupasu Tuhan ma hamu angka ianakhonku dohot angka namborungku dohot angka bere nami. Ima tutu. Asa tongtong boi tutu mangihutihut hami angka hulahulamuna. Dongan sahuta nami, mauliate ma amang di gogomuna dohot di pikiranmuna. Dongan sahuta, sai Tuhan i ma jalo hamu balas ni angka na uli na denggan na dibahenmuna i. Punguan PBB na dohot marhabot ni roha do tutu di keluarga ni anggi nami di sini on. Mauliate godang ma di hamuna punguan PBB. Anggiat ma tutu dalam tindakanna punguan PBB on, dalam punguan sitiruon i, boi mangayomi angka masyarakat, tarlumobi ma masyarakat Lembaga Batak. Mauliate ma di hamu. Nang di angka dongan tubungku pe. Anggo so ala ni hamu na boan, ndang boi on tarsongon on. Angka bapatuangku, bapaulakku, anggingku, anak-anakku. Ate. Ima tutu. Ai ulana, olo dope ahu, hami sonda ni bagi putih. Jadi olo dope ahu, bapatua do dison dohot timbo. Jadi mauliate ma, Bang, tarlumobi on da. Mauliate. Itu aku na mangula rangka ulaon na dari luar negeri. Iya, betul. Kita kan dari segi itu, oke. Amin. Jadi, bagus. Mauliate ma di hita saluhutna sude, Tuhan ma mamasu-masu hita saluhutna, boti ma. Ima tutu. Jadi mauliate ma di naung singkop di angka ni hasuhuton tutu, di angka na uli, angka na denggan, di angka holong na maliutus tutu. Di angka amanta raja, inanta soripada na mangkaholongi hami, nang songon i hulahula dohot tulang saluhutna. Jadi on pe tutu, asa tauduti ma ulaonta. Tarlumobi ma di hamu hurianami, huria HKI Bandung Selatan. Molo naung mangarade do hamu amang, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu hurianami. Asa tutup hamu ma ulaonta di bagasan ombas on. Sidok boti ma hami.